Jârèya kan kalèbun towa, Pak. Kalèbun towa sè lambâ'. Rowa bunto, bunto, Andra. Lèbât nyan, rowa, lakè dâlem, ro. Tèmor lakè dâlem kan berjalan ka dâjâ, ro, Jât, Pak. Terros dâjâ dissa, ro. Kalau dâpa' règhi' ca'an. Ko' ta' tao, ko' ta' tao ka jalur dissa, Jât. Ca'na kana', ro, sè rèng du tèmor, Jât, ro. Jât, sejalur, Jât. Jât, masjid apa, Nyan? Tanya ka Man Gufron, anu, tanya kok. Gitu, masjid apa namanya? Anyama Masjid Al Mukminin. Al Mukminin Gheddu Tèmor. Kampong Mangar. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Lanjut ghâllu, kok nelpon ya, kejjhâ', ya. Mon kèra lèbât nyamana lèbât dinna', semma'an, lèbât ka dâjâ dinna', pas keburu kajhi anu, lèbât kon apel, sai kon tijum, semma' di dinna'. Iyâ, nyaman kèya. Pas èki ora do nyaman kèya, Pak, anu, Bang. Sè dâri kon bâ'ân, sè dâri jero. Kon kèya ora. Bisa lèbât dissa, bisa kèya, teng di tèmor lèbât dissa. Tao saya lèra ka bârâ' jâ' situ. Roger. Oh, iyâ, bâdâ, bâdâ pajagungan berarti. Ka bârâ' loros. Iyâ, semma' kon Juwaris. Loros kan kon Juwaris itu, dâjâna Juwaris. Kennengnganna coblosna kalèbunna lambâ'. Wah, sip, masjid dissa, Jât. Iyâ, man lèbât ka dâjâ dinna' loros. Itu ka dâjâ pas keburu. Semma' di dinna'. Lagi usah muter ka lakè dâlem. Mandi Bandra, lurus neng Rida, lèbât di bawah lurus, kon Juwaris, lanjut. Oke, sakalangkong informasina. Mat, Bang Mamat. Lèbât dinna' dâggi', Bang Mamat. Mon saya lèbât di mana? Bisa lèbât lakè dâlem ka dâjâ, bisa lèbât Kiurat, bisa lèbât dinna'. Nah, pèlè sè masih lèbât. So Mangar, ya? Mangar. Roger, ya. Lanjut keluar Barokah. Oke, Al Barokah lanjut dhimèn. Ghulâ ghi' kembali coba di sekolah 14 menit, ghi. Waktu masih longgar, tenang. Digunakan untuk ngobrol santai. Begitu. Èngghi, aduh. 14 menit jam 5. Bâdâ napa pengajian bâlâ seputar, Bang Indra? Pengajian akbar, Harlah, Harlah, Harlah Bahadur. Harlahnya Bahadur. Tempatèpon è Kedu Tèmor, Masjid Al Mukminin napa ghi' buru kaloppaè kaulâ. Desa Dusun Mangar, begitu. Èngghi, èngghi. Èngghi, kaulâ marèna lem-malem nèka neng è madrasah alumni. Di monitor èngghi, èngghi pon Bang Indra ya, tolen. Mudah-mudahan selamat. Barokah. Gitu, ngèrèng è bingkèng Bang Indra, pasèra kaènto, ngèrèng ya, tolen. Assalamualaikum. Assalamualaikum, sè èbâlu Tual Barokah. Waalaikumsalam. Pasèra kaènto? Pasèra ghântè? Kaulâ Samurdin sè èbâlu. Sè biyasa sabbhân arè nèka. Ghândhing. Untuk sampèyan, Mas Burhan di Pasar Ghândhing, ghântè. Waalaikumsalam, Bang Samaruddin, èngghi. Yang di bingkèng Samaruddin sama modella si bagus ini. Gitu. Kadhi napa, Bang Samaruddin? Kabhâr pagi kaènto ghântè. Èngghi, alhamdulillah, pona. Manabi sè èbâlu nèka, alhamdulillah, samè-samè sehat. Dhâddhi samoghâ sè neng è bârâ' nèka sanèka jhughân. Ya, torè Al Barokah, bânnya' rekka nè budi Al Barokah nèka lako sothok-sothok nèka sè dhân kaulâ. Lanjut monitor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Samurdin. Ki, amin, amin. Mudah samè tetep èpasehat bi' Allah. Ngèrèng yang barusan, bingkèng Samurdin, itu benturan, ngèrèng pasèra kaènto. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra kaènto ghântè. Ghi, sè maso' dhân kaulâ, Joker nèka. Kadhi napa kabhâr ajunan ghântè? Waalaikumsalam, Bang Joker. Alhamdulillah, madhep bi' kabhâr ka'dinto. Èparèngè sehat ka'dinto, Bang Joker. Mudah-mudahan sampèyan sakeluarga samè jhughân nambah sehat bi' Allah. Gitu, Bang Joker, modulasina saè ka'dinto. Bersè, Bang Joker, nanti. Punten, ta' ngangghuy corongan, bâdâ nyeltuk ghi' buru ngangghuy corongan, jâ' pon. Punten. Kèng manabi korkèt lastarè, ngabi' lalèma', bâdâ korkèt èdhârân. Saka'dinto, Bang Barokah, amin atas pujinya. Alhamdulillah, sehat sekeluarga, ghântè. Oke, Bang Joker, nèka bânnya' wekkerok nèka, pon. Bânnya' wekkerok keluar, Bang Joker, mangkèn dhimèn, ghi, ghi, moga-moga. Èdâpa' korkèt bidhâk-bidhâk laguna ghânèka, ghi. Bingkèng Joker, pasèra ka'dinto? Assalamualaikum, Ki Al Barokah. Ah, ka'dinto. Kadhi ponapa kabhâr mangkèn? Ta' ojhân? Dhân kaulâ sè bâdâ neng è Tambuko, ngèrèng jhughân ghântè. Oke, oke, nèka abâreng ngebbin nèka, aduh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto? Oh. Halo. Bâdâ orèng bhâreng, orèng Manding, Èngghi. Sumenep, Pak. Orèng Sumenep. Èngghi. Anu, muka usaha toko, bâgiyân kèng, nèka ton serret, Kak, cuma. Oke, kèng ghâllu, nèka, tarèma ghâllu. Kèng ghâllu nèka. Tarèma, Pak, sè nèka, Ki, bro. Ghâllu nèka, Ki, bro, telepon, Ki. Èngghi, Ki Al Barokah, ngèrèng kator, Ki Al Barokah. Ngèrèng lanjut, Ki Amar. Assalamualaikum. Al Barokah, apa sè dâteng? Assalamualaikum, tokang bulut. Selamat pagi. Ka'dinto, Bang Samudin, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra sè tarèma kaulâ nèka tokang bulut nganti. Dok. Ka'dinto. Sè ghâdhuwân ta' dâteng sakalè. Aduh, ta' neng ghânèka. Bang Indra, Indra. Telepon soro bâkkèlèn ka Bang Indra, kadhâlina. Bang Indra bisa nga'an monitor saya. Assalamualaikum, Bang Indra, tokang bulut, Bang Indra, ghântè. Gunawan. Èngghi, sèpon, saya, anu, lèma' sanga' ka Gili. Korè. Ma', sè ngèra dhâddhi tokang tarèmanan nèka, Bang. Bantu Gunawan. Dilanjut. Kang Punawas, Kang Punawas, tarèma Kang ghulâ, Kang, nèser nèka to'-julto'an di luar, Kang. Kang Abu Nawas, selamat pagi. Èngghi mewakili Ki Al Barokah, ghi' bâdâ telpon ka'dinto ghântè. Èngghi, kaulâ sè ètarèma'aghi, èngghi, ghântè. Èngghi, lerres, lerres, teppa' ghântè. Oh, èngghi, Kang Punawas. Ta' dhuliyâ sampèyan, jhâ' rèng pon ghellâ' nèka ghulâ no'-jurno'an di lao'. Ghi pon, sè maso' nèka tokang bulut, sè andi' lu'-ghulu' kalabâ'ân lao'. Kang Punawas, tokang bulut kalabâ'ân ghântè. Èngghi Kang Abu Nawas, kalabâ'ân. Selamat pagi, salam dâ' sadhâjâ keluarga. Sè narèma panjhennengngan operator èpon Dias, sè lancèng ngokos, omor 19 taon 16 arè, keamanan santrè putri seumur hidup. Jelas ka'dinto. Abu Nawas, Dias ghântè. Dias, ampon jelas sadhâjâna, Kang Dias. Dhân ghulâ bânnè Abu Nawas, can ghulâ mè' Abu Nawas sè narèma kaulâ. Korè kaulâ tokang bulut. Sanèka, Bang Dias, pas dilanjut, kaulâ tokang bulut sè andi' lu'-ghulu' kalabâ'ân. Sanèka, Kang Dias, yang punya kamma nèka, tokang bulut kalabâ'ân, lu'-ghulu' ghântè. Èngghi tokang bulut kalabâ'ân lu'-ghulu'. Kaulâ ghili ghenteng, ghili ghenteng. Ènto. Èpolo kènè' ghili ghenteng, ènto. Saka'dinto tokang bulut. Ngèrèng mè' bâdâ polè sè akontèghâ, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra, Wèn? Ka'dinto, Done Sentul Dâjâ. Pasèra, pasèra? Done, Done Sentul Dâjâ. Mas Done Sentul Dâjâ. Repot 53. Dâ' Gili Genteng. Mè' pola bâdâ kaparlowan è frekuensi, kator? Enten ghellâ' ganggu. Anu, atè'-dântè' absenna. Saè, kadhi napa sè ghulâ nèka polana, anu, ka'dinto. Anten super, super, super orsot. Oh, bhunten, saè, ètarèma è Gili Genteng, 53, modulasi ghâghâ' ghenteng ghândhi'. Oh, oke, oke. Gili Genteng ka'emma, bilâ kassa' kan ghulâ Genteng ka Gili Rajana ghulâ. Bilâ kassa' bâdâ acara. Abdhina Gili Genteng, tèmorra polo Gili Raja ghândhi'. Oke, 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 oke. Ghulâ ghun ka Gili Rajana. Arè acar ghândhi'. Lagi kator standby dhimèn. Mètra binè' sè agabunga ngèrèng. Assalamualaikum, Kè Dias. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. KR, salam dâ' sadhâjâ keluarga. Songkem selalu. Malar moghâ sehat walafiat. KR, operator èpon Dias sè bâdâ Gili Genteng. Genteng. Èngghi, waalaikumsalam, mewakili sadhâjâ keluarga. Alhamdulillah bisa pangghi. Kadhi ponapa Gili Genteng, mandhâr padâ saè sadhâjâ ghândhi'. Alhamdulillah, ka'dinto KR, berkat do'aèpon panjhennengngan, jhughân ca-kanca sè laèn dalam keadaan sehat walafiat. Abit ta' pangghi. Saka'dinto cè' kerrongnga. Mungkin lep-salebân ka'dinto ghândhi'. Rutin tiap pagi dan kadang maso' ka Kè Al-Barokah. Èngghi, Bang Dias, èngghi mator sakalangkong atas sapangghina du'a bi du'a, moghâ-moghâ padâ saè, sehat walafiat. Nomor sèttong sehat. Saka'dinto, Bang Dias, ngèrèng kator polè, mè' tako' bâdâ rekan è bingkèng. Standby. Èngghi. Amin, amin. Insyaallah. Du'a bi du'a. Manabi apangghi sareng Mas Adi jhughân salam. Cokop abit sè ta' pangghi. Ngèrèng mental standby dhimèn, masuk lagi kontak. Abu Nawas sè lancèng ngokos bergabung. Abu Nawas sè lancèng ngokos. Wah, ini terima ini. Apa kabar ini Abu Nawas, ghândhi'? Ya, sehat-sehat begitu untuk Bang Dias yang ada di Gili Genteng. Saka'dinto gimana kabarnya juga Bang Dias di Gili Genteng? Aman-aman, ghândhi'? Alhamdulillah. Sadhâjâna aman, sehat, malar moghâ ka'dinto sakeluarga tidak terkecuali dalam keadaan sehat walafiat. Nyo'on sapora bâkal ko ka'dinto, polaèpon ta' patè kontegan ghândhi'. Èngghi, Bang Dias, dhân ghulâ ghi' anyar, Bang Dias, sè Abu Nawas lancèng ngokos. Saka'dinto untuk Bang Dias, kadhi napa modulasi Abu Nawas saka'dinto, Bang Dias, ghândhi'? Saè, saè, maso' dâ' Gili Genteng kanto saè. Saka'dinto berarti perangkat èpon panjhennengngan sanget bhâghus ka'dinto. Sokor bisa memantau. 53, kadhâng 55 kan, repot-repot. Kator mè' pola nyalamana tan-tarètan sè laèn. Èngghi, Bang Dias, èngghi jhâ' modulasi dhân ghulâ, anu, ka attas ka bâbâ ka'dinto, Bang Dias. Èngghi mator sakalangkong, Bang Dias, dhân ghulâ koroko'an polè, dilanjut kanti. Assalamualaikum. Èngghi ngèrèng kator. Waalaikumsalam. Pasal lagi. Assalamualaikum, Bang Dias. Waalaikumsalam, kator. Ka'dinto Bang Toyib sè bâdâ è Lenteng, Bang Dias. Bang Dias kili gendheng è ka'emma, Bang, ganti. Bang Toyib, selamat pagi, salam sadhâjâ keluarga. Teppa'èpon Jalan KH Mansur nomor 4. Di Aèng Anyar è Gili Gendheng, gendheng. Oh, Aèng Anyar bâk ngalao' sampè' ka Partellon ponapa bâk ngadhâjâ, Bang Dias, ganti? Partellon sè ka'dimma, kan? Ka lao' dâri pelabuhan, èlo'na masjid, bâdâ jhâlân ka tèmor ka'dissa' kaulâ, ganti. Oh, èngghi. Jhâlân sè nojjhu ka Bâringsang, ghi? Bhunten, ngalao', ka lao' ghâllu, ka lao'. Sabellun kalèbun Aèng Anyar, ganti. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Polana anu, Bang Dias, napa ka'dissa'? Dhân kaulâ serrèng ka Gili Gendheng. Kèng lakar alè-tolè, lakar bâdâ anten, lakar neng è Aèng Panas bâdâ anten, terros è Gheddughân, è lao'en Kè Mahfud, bâdâ jhughân anten. Kaulâ rèng-serrèng ka anu, ka Gili Gendheng. Pola mon kennal otabâna onèng kan bisa mampir, Bang Dias. Ganti. Oh, ka Kè Mahfud Gheddughân. Atanya ka Kè Mahfud onèng, ganti. Èngghi, èngghi. Jhân kaulâ Bang Dias mè' è lao'en Kè Mahfud ka'issa'. Karna ka'issa' bâdâ anten mè' rèya jâgâ Bang Dias jhân kaulâ, kowa. Marèna bânnè teppa' neng Aèng Anyar. Ta' onèng panjhennengngan, teppa' è lao'en Masjid Kè Mahfud, ka'issa' bâdâ anten jhughân. Mè' onèng sampèyan, bhunten. Ganti. Ghi lambâ' breaker namong ampon vakum. Operatorèpon, anu, adhu, loppaè kaulâ ampon. Ampon abit ta' ngontek. Èngghi breaker jhughân lambâ', namong vakum ampon. Tanya ka Kè Mahfud, manabi onèng ka operator Dias sè Aèng Anyar sanèka. Ka'issa' ponakan ka'dissa' ganti. Oh, èngghi, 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 èngghi. Polana kaulâ serrèng ka Kè Suhdi, ka Kè Mahfud, terros ka Pak Jipno Beringsang, serrèng kaulâ ka Gili Gendheng. Aèn-maèn ka'dissa', Bang Dias. Dhâddhi, manabi ka Gili Gendheng polè, saè kan pas, anu, nyebbhâr ka Bang Dias. Begitu, Bang Dias, tèngghâl, anu, mator sakalangkong atas perkenalan perdanaèpon. Pola mè' bâdâ sè maso' polè dhi-budhina Bang Dias, malè ta' nyelethuk ghun Bang Dias. Kalangkong, Bang Dias. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èngghi Kakè Suhdi jhughân onèng. Dias operatorèpon di udara, darat, dan laut. Namong bâlik saos Said ka'dinto. Ta' langkong Kè Mahfud, Kè Suhdi, terraghi kona Bapak Said sè lancèng ngokos mon onèng. Insyaallah. Kèrèng kator standby. Masuk lagi kontak, ampon memasuki jam absensi pagi. Bang Indra, selamat pagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Dias. Waalaikumsalam, kèrèng. Bang Dias, kadhi napa kabhârra pagi mangkèn, kanti? Alhamdulillah, sehat. Pasèra ka'dinto? Sama Iqbal Lenteng Barat, ini Utara Ki Haji Masurat, tidak kesulitan terima Iqbal di situ, ya? Mas Iqbal, wuh, bagus, Mas Iqbal. 55, steady, kanti. Ya, kadhi napa kabhârra, padâ sehat sadhâjâ èngghi sakaluarga, kanti? Alhamdulillah. Berkat do'aèpon panjhennengngan, kanti. Sami-sami, sami-sami doa berdoa, Bang Dias, malar mandhâr ghi padâ lanjhâng partobhâdhân. Malar mandhâr parèngana omor sè barokah saka'dinto, Bang Dias, kanti. Iya, Mas Iqbal. Amin, Allahumma amin. Juga dengan ucapan Yang sama, sehat walafiat selalu bersama keluarga. Standby, kaulâ akan ngèrèng standby dhimèn, memanggil tokang absen ka'dinto. Polana bâk kako, cara ngontek buru ajhâr. Mas Indra di Lenteng, selamat pagi. Assalamualaikum. Al Barokah, selamat pagi. Mon lastarè telponna ka'dinto, Gandhi. Èngghi. Bang Indra, tadâ' sè teppa' ka bâkto Bang Indra nèng ampon lèbât. Lèbât samennit ampon satengnga, èngghi. Bang Indra, Bang Indra tadâ', èngghi. Bang Indra, assalamualaikum. Indra, Bang Indra. Ngèrèng. Lèbât waktu absen, nèka tadâ' Bang Indra, marèn Bang Firman, siap. Lèbât 5 menit. Siap, absen Bang Firman. Jam 4.30, 2 menit, ngèrèng èyatorè. Pola bâdâ sè ngabsen. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto yang duluan? Ano, terro bhuto ka Manlut, bâdâ bâkto, Pak, ghi? Èngghi, saè, saè, nèka dâpa' ka bâkto, Pak, dâpa' ka bâkto Bang Firman ampon, ganti. Èngghi, kalangkong, Pak, ngènjhâm dulu, ghi. Manlut, kaulâ bhuto sampèyan, Manlut. Manlut, Manlut, mandhâlem Manlut. Dâ' bhuto Manlut. Bung, Pak, tiga lanjut, Pak. Anu, kaulâ standby kanto, Pak. Èngghi, Bang Dahab, standby. Bingkèng Bang Dahab, ngèrèng kator. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Panglima Kumbang ka'dinto bergabung, sè bâdâ è tingkat 17 dari permukaan laut, tepatnya di Al-Karawi, langsung standby. Waalaikumsalam, Panglima Kumbang, modulasi bagus, èngghi, èngghi. Standby panjhennengngan sudah masuk absen, absen. Bingkèng Panglima Kumbang, ngèrèng pasèra ka'dinto, assalamualaikum. Assalamualaikum, Ki Al-Barokah. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Bang Sinol, Betal Bârâ', gabungan begitu, standby. Inol Betal Bârâ', èngghi motor sakalangkong gabungan standby. Bang Inol modulasina saè ka'dinto. Bang Inol standby, bingkèng Bang Sinol ngèrèng èyatorè. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Abdhina Dharma ka'dinto bergabung, langsung standby. Oke. Mator sakalangkong gabunganèpon. Standby panjhennengngan modulasina saè ka'dinto. Saè, bingkèng pasèra ka'dinto? Ngèrèng èyatorè polè. Assalamualaikum, Ki Barokah, Mat Ali bergabung. Barokah, Jaka Manding bergabung, standby. Yang duluan, waalaikumsalam. Pasèra yang duluan ini? Dâlem, dâlem. Dâlem ka'dinto, Tuan. Pasèra ka'dinto? Mat Ali bergabung, Ki Barokah. Wah, Mat Ali, mator sakalangkong gabungnya Mat Ali. Juga yang Manding ini, modulasinya saè, bagus juga. Nyampenya ka Al-Barokah, mator sakalangkong atas gabungèpon. Nèka dâpa' ka bâkto Bang anu ini, Firman nèka. Kan panggil Bang Firman ghi, saporana dhimèn. Bang Firman ngèrèng, Pak, manabi ampon bâdâ Bang Firman, dâpa' ka bâktona ajunan. Bang Firman. Bang Firman, Bang Firman, Bang Firman. Mangkè molotan sadhâjâ ngèra. Satu kali lagi, assalamualaikum, assalamualaikum, Bang Firman. Man, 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 man. Bang Firman ghi. Itu ngèrèng. Kator polè, pasèra ka'dinto, è bingkèng ka'dinto. Assalamualaikum, Ki Al-Barokah. Rèng Dâjâ ka'dinto agabung. Waalaikumsalam, rèng Dâjâ agabung. Bagus modulasi, rèng rèya anu, seter bâlâ nanti. Apa èngghi? Seter ya, Al Barokah. Èngghi, èngghi, jasa anu, modulasina. Èngghi standby, mantara sakalangkong gabunganèpon. Bingkèng seter, ngèrèng, pasèra ka'dinto? Bergabung. Bang gabung, pasèra ka'dinto? Bang Hilal bergabung, ganti. Bang Silal, Bang Silal, èngghi. Bagus modulasinya, Bang Silal, standby. Bingkèng Bang Silal, pasèra panèka? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pangantian Telaga bergabung, ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama ini sebelum Bang Pengantian, itu Pengantian bagus modulasi, nyampenya mator sakalangkong atas gabunganèpon. Yang sebelumnya Bang Pengantian, pasèra ka'dinto? Artina ka'dinto, Kè Al Barokah, AKLB Tèmor, ma' kaloppaè polè. Èngghi jhâ' bâdâ ngennangan, kèng pas kaloppaè ka'dinto. Saporana, mator sakalangkong Bang Aka, modulasina maluwap sakalè. Èngghi, satèya panjhennengngan ngèrèng. Bingkèng Bang Aka, pasèra polè ka'dinto. Ampon jam 5.38, ya, torèn. Assalamualaikum. Tadâ' kurik. Assalamualaikum, lagi bâdâ. Dimonitor waktu puas. Ngèrèng kator, kurang 12 menit ini. Kurang 12 menit, ngèrèng, ya, torèn. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Kè Al Barokah. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Bang Toyib, è Lenteng gabungan standby. Bang Toyib, mator sakalangkong gabunganèpon Bang Toyib, modulasina saè. Saè modulasina Bang Toyib, standby. Bingkèng Bang Toyib ngèrèng. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Kè Al Barokah. Jibril ikutan standby. Waalaikumsalam. Mikail. Modulasina saè. Ka'dimma Bang Jibril ka'dinto seputar? Rombiya Tèmor. Salam. Èngghi mator sakalangkong atas gabunganèpon Bang Jibril standby. Bingkèng Bang Jibril, ngèrèng, boleh. Assalamualaikum. Rakes ku tadâ', mara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Opelan bergabung standby. Waalaikumsalam, Bang Opelan, modulasina saè. Nèka mè' bâdâ Bang Firman, ghi? Jibril. Mè' bâdâ Bang Firman, mè' pola ngèrèng. Bâdâ Mikail. Jibril bâdâ. Jibril bâdâ, kè bânnè Firman. Nèka polana modulasina ta' mampu. To'-ngèrato' gitu. Bang Firman bâdâ, bâdâ Bang Firman. Bâdâ, bâdâ. Ngèrèng kator. Nèka kurang 10 menit, ngèra. Ngèrèng katorèn. Malè ta' salbut ka'dinto. Kurang 10 menit ya torèn, Al Barokah standby. Ngèrèng sadhâjâ keluarga Kuliah 371 sè bhâdhi absen pagi. Ngèrèng. Assalamualaikum. Alfanik Lu'-Ghulu'. Alfanik Lu'-Ghulu', selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pon bagus. Ngèrèng standby dhimèn, bâdâ polè. Assalamualaikum. Pacong Garai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, tarètan Kacong Karai bergabung standby, ngèrèng standby dhimèn. Bâdâ polè, bingkèngnga Lè' Kacong. Assalamualaikum. Agabung. Saudara gabung, standby. Rada-rada tiga personil yang masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Mustami, Bang Mustami. Parjughânan bâdâ pasèra polè ghi' bhuru jhâ' rajâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ghi' ngèrèng sampè' dhimèn. Ghi' pola bâdâ polè, waktu sudah 41 menit berlalu dari 05, 9 menit lagi ke depan kita akan masuk pengajian. Ngèrèng. Assalamualaikum. Èngghi, pasèra aghâbung kaulâ ghântè? Kaulâ, Cong, kaulâ, Cong. Aduh, ma' laèn kèna modulasin, ma' pas 60. Cong, lanjut, Cong. Catet, Cong. Èngghi ngèrèng tèmè-tèmèn, Pak Ji. Bâdâ polè, bhâghing Pak Ji Faruk ghântè. Talaga, setia, Bang, bergabung. Pas bisa ngoca' 60 ongghu, ya. Èngghi, Bang Aladin, tercukuran Bang Mamat sudah terpantau bagus pada pagi hari ini. Ngèrèng sampè' dhimèn, mè' bâdâ polè sè bhâkal absen pagi. Waktu menunjukkan 42 menit berlalu dari 05, monggo. Hai. Assalamualaikum, sadhâjâ gabung standby. Di laporan Rebba ikut kan. Assalamualaikum. Bang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abi sadhâjâ, tercukuran Bang BRB sudah terpantau bagus juga. Bâdâ polè kalopèk, buru. Ngèrèng, itu Pak Dimin. Sadhâjâ, bilâ pora, standby dhimèn. Bâdâ polè? 99,9 bergabung. Standby. Raja 99,9 bergabung, bagus saudaraku. Aduh, arèya jârèya kena telepon dalam nyangka. Ya, ngèrèng Mas Ferry Arbania, standby dulu. Ngèrèng bâdâ polè ghi' buru bingkang Mas Ferry. Salam. Bergabung. Baik, ada tarètan dhibi', Mas Sultan, sè bâdâ è Prancak. Terpantau bagus pada frekuensi, terjunan sè bingkèng ghi' buru kènè'. Korang begitu leluasa saya monitor, ngèrèng mangolang. Bingkèngnga Mas Sultan, ghântè. Assalamualaikum. Bang Firman. Assalamualaikum, Kè Janggo è Roma Tèmor bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Besoka, ada Kè Janggo, ada Pinter Saot, sudah terpantau bagus pada pagi hari ini. Ngèrèng standby dhimèn. Bâdâ polè, ghântè. Assalamualaikum, Pak Jendra. Mas Indri ikutan, Pak Jendra. Kanto tidak terpantau. Mohon dibantu, barangkali ada yang mendengar dengan leluasa. Monggo. Bang Roy, Bang Roy. Abu Nawas, sè lancèng kokos. Èngghi, Kè Abu Nawas. Sè andi' Haris motor, ka'dinto orèng tarètan. Perkenalaghi sowarana nèka. Èngghi, ghi' buru bâdâ polè bingkèngnga Bang Abu Nawas, sèra ghântè. Sè aghâlâtèng ghi' buru ghânèka Bang Roy, ghânèka. Èngghi, Bang Roy, mator sakalangkong atas bentukna. Èngghi, Bang Roy. Kaloppaè ghi' buru, cè' Bang Roy. È ka'dimma Bang Roy ghântè? Lembung Bârâ', Bang Indra. Oh, èngghi, mator sakalangkong atas gabunganèpon. 45 menit, 45 menit berlalu dari jam 5 pagi. Berarti 5 menit lagi ke depan kita akan masuk kuliah 371. Ngèrèng mè' bâdâ polè sè bhâkal absèna pagi. Ghântè. Anu tidak membuka pada frekuensi. Tolong yang mendengar dipantau, dibantu. Roger ngèrèng. Korang 5 menit lagi, 5 menit lagi ke depan, kita akan masuk kuliah 371. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Èngghi, Bang Guhet, sè bâdâ bârâ' laona sakonè'. Bagus pada pagi hari ini, 60 dB saya pantau di layar monitor saya dengan kualitas vokal yang sangat bagus. Tanpa haming dan braming demikian. Gati. Man Borawi tidak kedengaran, Bang. Selamat pagi. Gabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Bang Farid ganti. Assalamualaikum, Pan Purawi, kalau kedengaran, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Man Purawi. Ngator sakalangkong atas gabunganèpon è pagi ka'dinto untuk mengikuti Kauliya 371 sè bhâkal èatorraghi sareng salèrana sè molja, Haji Musfiq Ma'mun Al-Karawi. Saka'dinto ngèrèng mè' bâdâ polè è bingkèngnga Man Purawi, ganti. Assalamualaikum, Mister Robot, batal bârâ'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Mister Robot mator sakalangkong atas gabunganèpon pada pagi ka'dinto. Semoga kita semua dan kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èparèngana istiqomah mengikuti Kauliya 371 ka'dinto. 41 menit berlalu dari jam 5 pagi. Monggo, sè absena polè. Anu, modulasinya hancur, orang ngulang satu persatu, ganti. Betok Benduk, Irwan bergabung, tidak lanjut, standby. Oke, Mas Irwan. Diperlanjut standby, mator sakalangkong tarètan atas absensi paginya. Semoga tetap diberikan kesempatan istiqomah. Ngèrèng è bingkèngnga Cak Irwan, 2 menit lagi ke depan kita akan masuk pengajian. Gabung Mas Firman. Ki Iqbal, cor jhughânan pasèra ghi' buru, agabung Mas Firman, pasèra nèka ganti. Bang Hilal Rombia Bârâ' bergabung, Mas Firman. Èngghi, Bang Hilal Rombia Bârâ', mator sakalangkong atas gabunganèpon è pagi ka'dinto untuk mengikuti Kauliya 371. Samangkèn 48 menit berlalu jam 5 pagi. Untuk itu, mari kita absensi secepatnya. Saka'dinto ganti. Assalamualaikum, Abadan di Rombia Barat bergabung, langsung standby. Assalamualaikum, Ana juga bergabung, standby. Èngghi, Mbak Nana, tor jhughânan Abadan è Rombia Bârâ' bergabung, ampon terpantau bagus pada pagi hari ini. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Ngèrèng standby dhimèn. Bâdâ polè, ganti. Assalamualaikum, ikut. 51, standby. Roger ki. Ampon bâktona 49 menit berlalu dari jam 5 pagi. Maka dari ka'dinto, barangkali bâdâ satu lagi. Assalamualaikum, Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantian, Talaga. Di Pangantian è Talaga dan juga tarètan dhibi' sè bâdâ è Bluto. Mator sakalangkong atas hadirèpon untuk mengikuti absensi pagi. Ghi ngèrèng bâktona pon dâpa', mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para jemaah, ngèrèng sabâ' sadhâjâ extra mic-nya tako' aganggu ka Al Mukarram. Dhâddhi dhân kaulâ saka'dinto. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القدر. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Pendengar pencinta Kuliah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Bil akhas sadhâjâ para kèyaè, kèyaè haji, ghuru ngajhi. Sadhâjâ ustad, sadhâjâ ibu nyai, jhughân sadhâjâ ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi, langkong-langkong sè soddhi nètènè Kuliah 371. È pagi ka'dinto, è pagi mangkèn, pagi teppa'an 12 bulân 11. 12 bulân 11. Manabi Hijriyah èpon, manabi ta' kalèro, tangghâl 26 manabi. Mangkèn tangghâl 26 Rabiul Awal 1442 Hijriyah. Bersamaan tangghâl 12 bulân 11 2020. Sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sadhâjâ sè aktif, salalu kalabân ikhlas atè aparèng bhântowan memperluas pancaran Kuliah 371 ka'dinto sè pancar ulang melalui bânnya' pancar ulang. Saè sè melalui frekuensi atau saè sè melalui langsung pengeras-pengeras suara. Saè sè èpancarraghi melalui frekuensi èpon Orari atabâna frekuensi èpon Rapi. FM radio jhughân, internet melalui aplikasi Santarios Sumekar. Pancaran-pancaran suara speaker sè èpancarraghi saè lèbât masjid, musholla, atabâ jhughân po'-compo'. Sè sadhâjâna, khusussa dâ' ka operator èpon, dhân kaulâ mator sakalangkong, saèbu-èbu kalangkong. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâlessâ sè lebbi rajâ, langkong-langkong mandhârân dhâddhiyâ sadhâjâna sabâb kaontongan kabhâjhrâ'ân dâri dhunnya kantos ka alam akhèrat. Dhâddhi orèng sè moljâ è ajunan Allah. Amin ya rabbal alamin. Dâ' ka sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ngèrèng sadhâjâna para pencinta, para pendengar Kuliah 371, kaangghuy sami-sami ngèmodhâna polè kalabân siap èajhâghi tello' ajhâghân sè ta' lopot dâri tello' ajhâghân kaangghuy nojjhu kèngèng ponapa? Pokok satu, ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, tetep kaulâ bân panjhennengngan èajhâghi kaangghuy Areng-sareng bânnya' adzikir dâ' ka Allah. Ngèrèng pabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. Ngèrèng pabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikrallahi ala kulli halin, fa innahu laisa amalin ahabba ilallah wa la anja li 'abdin min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirati min dzikrillahi ta'ala." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsiru dzikrallah. Aktsiru dzikrallah." Ngèkkè-ngèkkèna sira kabèh, dzikrallahi, ing dzikir maring Allah, ing dzikir ing Allah. Ala kulli halin, ing atase sabbhân-sabbhân tèngka. Aktsiru, mabânnya'ah dhibi'in bân kabbhi, dzikrallahi, dâ' ka adzikir dâ' ka Allah. Ala kulli halin, atas sabbhân-sabbhân tèngka. Tèngkana rèng mukmin. Tèngkana rèng mukmin. Karna manabi tèngkana rèng mukmin, panèka lebbi ghâmpang èara'aghi, lebbi ghâmpang ètojjhuwaghi dâ' ka sè lerres, dâ' ka sè bhendher. Nèka mon tèngkana rèng mukmin. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan èajhâk ka tèngka-tèngka sè ta' bhâghus. Laghi' manabi kaulâ bân panjhennengngan èajhâk dâ' ka tèngka-tèngka ta' bhâghus. Ghi' endâ', ya. Berarti ghi' imanna ghi' ta' samporna. Sè èdhâbuwaghi lerres è dâlem Al-Qur'an, manabi Allah marènta dâ' ka orèng-orèng mukmin kaangghuy enga' bânnya' dâ' ka Allah, ya, panèka, panèka sè kasebbhut kabellasân sè nyata dâri Allah. Fa innahu laisa amalun, karna songghun kalakowan laisa arèya tadâ'. Amalun apa sèttong amal, ahabba sè lebbi kalebur ilallahi mongghu Allah. Polè, wala anja bân tadâ' sè masalamet. Wala anja bân tadâ' sè lebbi masalamet. Li abdin, kandhi' sèttong kabulâ, min kulli sayyi'atin, dâri sabbhân-sabbhân dhusa. Kajhubâ'ân maksodda. Fid dunya, khusus neng dunya, wal akhirati, bân akhèrat, min dzikrillahi, ètèmbhâng daripada adzikir dâ' ka Allah. Dhâddhi, salaèn dzikir nèka èkaleburin Allah, jhughân dzikir nèka dhâddhi jhâlânna kita orèng-orèng sè adzikir dhâddhi sè salamet. Salamet neng è dhunnya, salamet neng è akhèrat. Iyâ, mon la dhâddhi rèng salamet, nyaman. Mon la dhâddhi rèng salamet, ghi nyaman. Ghân bâdâna pernyataan kadhi panèka ampon la kadhi ponapa bhungana dhâggi' ma'. Maksodda sè ta' bhunga'a dâ' remma, ro. Abâ' sè pas ta' bhunga'a, ro, dâ' remma, sè nèlè. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros sè nomer 2, tarètan sadhâjâ. Sè nomer 2, torè kaulâ bân panjhennengngan paongghu-ongghuwâ asokkor dâ' ka Allah. Karna ca'èpon pangajiân sè sabellunna, ma' pas kodhu sokkor nèka kodhu paongghuwân, èngghi polana ongghuna nè'mat Allah. Polana ongghuna nè'mat Allah, artèna nè'mat nèka Allah Ta'ala bherri' ta' jâ'-ghâjâ'ân. Sè ènè'mattaghi ongghu. Ènè'mattaghi ongghu. Dhâddhi, torè kaulâ bân panjhennengngan jhughân cara asokkor paongghuwân. Maksodda, dâ' remma kata ongghuwân kowa. Sè ngoca' kata ongghuwân, Ma' ngantok ghi' bâ' ngadâ' nèka. Kabânnya' pojhina dâ' Allah, alhamdulillah. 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 Pas parida, atèna parida, narèma nè'mat rowa parida. Yâ, jelas la kodhu rida. Kadhâng-kadhâng napa ma' ghudhâna nafso ampo, ampona, ghudhâna nafso nèka ampo ngèbâdhâ ka abâ' nèka korang rida, kata. Tapi korang rida karna lagi bâdâ sè bhâghusân, bâdâ sè bhâghusân. Salaèn dâri kodhu rida, jhughân kodhu angghuy, kodhu ghuna'aghi, angghuy ghuna'aghi, manfaataghi sabâdâna nè'mat-nè'mat Allah ka sè èridhâi Allah. Maksodda la tu'sihi. Enga' sadhâjâna torè jhâ' sampè' ama'siyat ka Allah. Ta' èlè-bâliyâ nèka. Ta' èlè-bâliyâ sè rèng kaulâ bân panjhennengngan nèka. Empo bâdâ katotop-katotopan. Dhing la katotop, makè kèdingngaghi nè ta' ètarèma. Makè kèdingngaghi ta' ètarèma. Lerres manabi nè'mat ampon nèka la dhâddhi nyata. Manfaatta, pagghunana dhâddhi nyata, ampon. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon èangghuy ka naraka, wah, èka. Abâ' ta' tao aghâbây dhibi'. Abâ' dâ' nè'mat ta' tao aghâbây dhibi', tao-tao dhing èri'-bherri'i, pas èangghuy ka sè sala, ka sè aberri'. Oh. Èdukani, Ma'. Èdukani. Èdukani sè jelas nèka. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wasykuru li, wasykuru li." "Wasykuru li wa la takfurun." Asokkor dhibi' bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko'. Dhâddhi orèng sè sokkor dâ' ka Allah nèka sè jelas ngakona partama bahwa abâ'na ta' bisa ghâbây nè'mat dhibi'. Ta' bisa ghâbây nè'mat dhibi'. Ta' bisa ghâbây nè'mat dhibi'. Ghun tokang tampana, ghun tokang tarèmana. Dhing ètarèma, pas èghuna'aghi dân bâdân. Dhing ètarèma, pas èghuna'aghi bân-sarombân. Èdhukanè bi' Allah, ma', "Wa la takfurun." Bân jhâ' kafir bân kabbhi. Andi' artè jhâ' sampè' ngangghuy kanè'matan-kanè'matan panèka dâ' ka sè sala, dâ' ka sè kalèro. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ka Allah. Tidak boleh tidak, nih. Tidak boleh tidak, nih. Selain memang kaulâ bân panjhennengngan ampon la onèng bahwa sokkor nèka parènta wajib, bahwa sokkor panèka parènta wajib, jhughân kaulâ bân panjhennengngan nèka kadhi napa sè ta' matora sakalangkong? Model rèng mator sakalangkong, rowa. Model rèng mator sakalangkong dâ' ka Ghustè Allah. Dhâbuna ulama neng è kitab napa pon? Sebutan kaloppaèn. Ya Allah, rajâ dhusa. Rajâ dhusa. Dhâbuna ulama neng è kitab, "Ishtaghaltu bi syukri arba'ati asya'." Ishtaghaltu sibuk sèngko' bi syukri arba'ati asya', kalabân nyokkorèn empa' nè'mat. Kalabân nyokkorèn empa' bânnya'-bânnya'. Asya' nèka èngghi nè'mat. Maksodda èngghi dhâri nè'mat sè pa'-empa' nèka, kaulâ bân panjhennengngan nè kodhu paongghuwân ongghu. Paongghuwân ongghu, paserius ongghu nyokkorèn empa' nè'mat nèka. Ishtaghaltu, kaulâ sambi rè-lèrè ghi, Ma'. Maaf, tor saporana. Ghi jelas ghi ngantok bâdâ sakonè'. As. Gangguan neng è colo' nèka komat polè, mon. Sariawan. Ishtaghaltu bi syukri arba'ati asya'. Sibuk sèngko', dhâbuna ba'dul ulama. Sibuk sèngko' kalabân nyokkorèn empa' bânnya'-bânnya' nè'mat. Awwaluha anna Allah Ta'ala khalaqa alfa sinfin minal khalqi, wa ra'aitu bani Adama akramal khalqi faj'alani min bani Adam. Dinèka ca'èpon, Ma'. Nè'mat sè rajâ dâ' ka abâ', nè'mat sè rajâ dâ' ka abâ', kènga' ètorè ngartè'è wasana. Jhâ' ko-lako, wah, ko sè tong-ghântong ka lakona. Sè partama, awwaluha, dhinèng dâ'-adâ'na ghi' sè arba'ah. Dhinèng dâ'-adâ'na ghi' sè arba'ah. Annallaha, panèka saongghuna Allah Ta'ala, Maha Tèngghi Allah. Khalaqa, panèka abhâdhi nyèpta Allah, alfa sinfin, dâ' ka 1000 bârna otabâ macem, minal khalqi, dâri makhluk. Wa ra'aitu, bân nèngalè sèngko', ya, pon dhâbuna ulama nèka, bani Adam, dâ' ka poto Adam, nèngalè akramal khalqi, dâ' ka lebbi moljâna makhluk. Nah, faja'alani, maka dhâddhi napa sèngko', faja'alani, maka dhâddhi, faja'ala, maka dhâddhiyaghi Allah nèka dâ' ka sèngko', adhâddhiyaghi min bani Adam, dâri poto Adam sè mon ciptaan palèng moljâ rowa, ciptaan palèng bhâghus rowa. Dhâddhi, kan bâdâna abâ' nèka kadhi nèka modella ta' ghi, Ma'? Kadhi nèka modella. Manossa palèng bhâghus ciptaanna. Ya, nèka kodhu sarè. Mon sampèyan bisa maca manabi Allah sè abhâdhi, Allah sè aghâbây, ya, torè bânnya' mojhi Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, jhâ' pon dhâbuna ulama, palèng bhâghussa ciptaanna Allah, palèng moljâna ciptaanna Allah, bânnè ghun coma palèng bhâghus, palèng moljâ. Èngghi panèka poto Adam. Maka pas sèngko' èpadhâddhi poto Adam. Nah, nèka mangkana. Ya. Oke. Laèn ta' acaca ka masalah tèbâna abâ' nèka sè ècipta bhâghus sareng Allah, bah. Abâ' bâdâ neng ummatta Nabi Muhammad. Adhu. Dhâddhi, kan bâdâna abâ' sè abentuk kadhi nèka, nèla sè rang-pakorang sokkor. Sè rang-pakorang sokkor. La bânnya' sokkor ka Allah. Ya, berterima kasih rowa ka Allah. Carana berterima kasih ka Allah, carana mator salakong ka Allah, ya, torè lakonè napa sè dhâddhi bhuru-bhuruna Allah nèka. Lakonè napa sè dhâddhi bhuru-bhuruna Allah. Tongghâlla sampèyan bilâ ampon la acabis ka ghuruna. Sampèyan bilâ la acabis ka ghuruna kan sè èlè-ollèyaghin ka ghuruna kan nya'-tanya'an ghâllu. Ponapa kan kasokanna ghuru ghi? Kadhâng ngonjhânga ulama sampèyan, ngonjhânga kèyaè. Kadhâng tanya ghâllu, "Napa kan kasokanna kèyaè?" Kan kasokanna kèyaè nèka napa? Ghi padâ bân nèka. Sè mon kaulâ bân, anapa ma' kodhu, ma' kodhu abâ' ngapentingngaghi, cè' ngapentingngaghi nè ta' ghi. Bilâ berhubungan bân ghuru, abâ' acabisa ka ghuru, berhubungan bân ulama, abâ' acabisa ka ulama. Kadhi napa manabi dhâng kaulâ terro ngaonèngana, napa sè èkasennengngè, sè èkasennengngè, napa sè èkaleburi ulama nèka, kan ini. Napa neng-sennengnga ulama nèka, napa bur-leburna Ulama nèka. Napa neng-sennengngan bân bur-lebburna ghuruna kaulâ bân panjhennengngan. Pastè, panèka sè èatorraghi. Nèka sè èatorraghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Saka'dinto jhughân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Dhâddhi mon dâ' ka ulama, tanto bisaos mator sakalangkongnga karna abâ' ta' èpabudhu bi' ulama. Ngghi. Iyâ, mator sakalangkongnga dâ' ka ghuru, jhughân èngghi karna ghuru ta' mabudhu abâ'. Ngajhâri abâ', matao abâ' ka hokomma Allah. Dhâddhi mator sakalangkongnga abâ' ka ghuru, lokor nyarè napa kan kasokanna kèyaè, napa kan kasokanna ulama, napa kan kasokanna ghuru. Saka'dinto jhughân sapanèka. Kaulâ bân panjhennengngan mator sakalangkongnga dâ' ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan mator sakalangkongnga dâ' ka Allah. Ghi' sarè jhughân. Napa sè èkalebburin Allah? Sè èkasennengngè Allah nèka napa? Manabi ca'èpon dhâbuna Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Alaikum bimulazamati 15 syai'an." Netteppana dhibi'en bân kabbhi kalabân aktif salalu ngalakonè 15 parkara. Ngalakonè 15 apa parkara. Karna sè 15 panèka bâgiyân daripada sè èkasennengngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi dâremma nèka, dhâddhi berarti sè 15 nèka lan-jhâlânna sokkor kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Nèka dhâbuna Sayyidina Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ka'dimma maqbarah èpon, dhimèn kaulâ pernah aziarah. Dhimèn pernah kaulâ aziarah du kalè. Dâ' koburna, dâ' maqbarah èpon Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sè bâdâ nèng è daerah napa? Jhâ' sakèng è kanto rowa kabupaten koca' nyamana ghi' bâdâ nèng daerah atau bâdâ nèng Kabupaten Taifnya. Nèng è masjid, jhât masjid nyamana Masjid Abdullah Ibnu Abbas. È Taif, kabupaten dâri Mekkah nèka perjalanan manabi lèbât lowar, ta' lèbât jalan pintas maksudnya. Ke sekitar 120 kiloan atau lebih. Manabi lèbât jalan pintas, lèbât Gunung Hada. Nah, bâdâ gunung, jalan pintas kèng coma kodhu naè', ma', enga' rak-karak rowa. Enga' rak-karak, tèngghiyân bi' rak-karak malah. Abit sè dâpa' ka bun attas. Nèka nyamana Gunung Hada. Coma lèbât dâri Gunung Hada, jalan pintas dâri Mekkah menuju Taif nèka ditempuh cuman 80 kiloan lebih lah. Ya, 85 atau delapan apa. Lah nèka nèng è Taif nèka wah bâdâ masjid nyamana Masjid Abdullah Ibnu Abbas. È dâlemma nèka È dâlem masjid nèka, bâh, bâdâ makbaraèpon, bâdâ kobhurrâ, bâdâ maqammèpon Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dhu kalè manabi ta' kalèro, ghimèn kaulâ ghi' bâdâ neng kassa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dâ' remma jhâlânna kaulâ bân panjhennengngan nèka asokkor dâ' ka Allah sè ongghu, sesuai kalabân ongghuna nè'mat-nè'mat Allah sè èparèngaghi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Motor ongghu, ma'. Mon ta' ongghu, akadhi sehat. Adhu. Nè'mat sehat nè, masya Allah, ma'. Ètemmo nè, jhâ' mon nè'mat dâri Pangèran nèka jhât ongghuwân, ma'. Imanna kaulâ bân panjhennengngan kaèlanganna nè'mat nèka, lho. Itu buktèna ampon. Ghi mon kaulâ bân panjhennengngan atanya ongghuwân bân ta' ongghuna ka Pangèran, dâ' remma sè atanya ka Pangèran. Ongghuwân èngghi Pangèran, sampèyan aberri' nè'mat ka kaulâ, kan ta' kèra. Ongghuwân èngghi Pangèran, iyâ ta' kèra, lho. Coma buktè dâ' ka abâ'. Takon abâ' dhâddhi èlang. Takon abâ' dhâddhi sirna. Takon abâ' dhâddhi napa? Dhâddhi nyèmpang, tor èondhuri, tor èsèmpangè dâri nè'mat nèka. Itulah suatu bahwa nè'mat dâteng ka kaulâ bân panjhennengngan nèka ongghuwân. Termasuk kaulâ bân panjhennengngan èparèngè sehat. Termasuk kaulâ bân panjhennengngan èparèngè sehat. Bâ, nèka nè'mat ongghuwân, nè. Sehat nèka nè'mat ongghuwân. Sehat nèka nè'mat ongghuwân. Buktèna sè ongghuwân, kaulâ bân panjhennengngan tako' kaèlanganna sehat. Nèka sèttong buktè, mon. Tako' kaèlanganna sehat nèka. Ayo, sapa sè bângal kaèlanganna sehat? Iyâ ta' bângal, ma'. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Paddhâng jhujhurra ommat dâ' sadhâjâ pakonan. Paddhâng jhujhurra ommat dâ' sadhâjâ pakonan. Ngagungngaghi tatengnger, ngagungngaghi tatengnger aghâmana Pangèran. Tor mokka'na sompet somperna kamampowan. Tor mokka'na sompet somperna kamampowan. Ikhlas nyèlèn tenaga, ikhlas nyèlèn tenagana tor pembiayaan. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Dhâddhi, torè sarè bur-lebburna Allah. Ca'èpon dhâbuna Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Alaikum bimulazamati 15 syai'an." Bâdâ 15 parkara èpakon tekkonè kaulâ bân panjhennengngan. Pakon tekkon. Tekkon dâ' remma, ya tekkon napa sè èpangghi'i. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan atengghâl dâri sè 15 nèka, nèka maksod. Khamsatun minha bilisanikum. Lalèma' daripada sè 15, bilisanikum, panèka bâdâ neng lèsanna bâ'na kabbhi, ya, neng lèsanna kaulâ bân sampèyan. Wa khamsatun minha bijawarihikum, wa khamsatun bân dhinèng lèma' polè minha dâri sè khamsata asyar, bijawarihikum, arèya bâdâ neng è anggotana bâ'na kabbhi. Pas wa khamsatun polè minha, lèma' kalè lèma', lèma' kalè tello', 15. Wa khamsatun minha, bân dhinèng lèma' minha dâri sè khamsata asyar, bilisanikum, arèya bâdâ neng lèsanna dhibi'in bâ'na kabbhi. Dhâddhi, pertama, bilisanikum, biqulubikum, ko maaf, duh, ya Allah, enjâ' colo'. Ditorè dâri adâ' polè ghi. Sè pertama, khamsatun minha bilisanikum. Dhâddhi, lèma' parkara, napa, 15 parkara sè pakon jâgâ, pakon tetteppaghi, sè palopot dâri kaodi'ân nèka. Sè palopot dâri kaodi'ân nèka. 15 nèka. Lèma' bâdâ neng è dâlem colo'. Khamsatun minha bilisanikum. Dhinèng lèma' minha dâri sè khamsata asyara bilisanikum iku ono neng cangkemmè sira kabbhi. Ca'na sabâna. Bilisanikum arèya bâdâ neng lèsan bâ'na kabbhi. Wa khamsatun bân dhinèng lèma' polè. Tamba lèma' minha dâri sè khamsata asyar. Bijawarihikum arèya bâdâ neng anggotana bhâdhân bâ'na kabbhi. Enga', sè lèma' pertama sè palopot dâri lèsan, sè lèma' kedua sè palopot dâri bhâdhân. Nyokorè lèsan. Nyokorè bhâdhân. Nah, nèka. Sapanèka jhughân wa khamsatun minha biqulubikum, bân dhinèng lèma' polè minha dâri sè khamsata asyar, biqulubikum arèya bâdâ neng dâlem atèna bâ'na kabbhi. Ya, berarti nyokorèna kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka atè. Nèka. Ponapa sè bâdâ neng è dâlem lèsan? Dâri sè pertama, tantona, ammal khamsatul lati bilisanikum. Anapon dhinèng lèma' sè bâdâ neng lèsanna bâ'na kabbhi, fahiya khamsu kalimatin, fahiya maka dhinèng iyâ sè napa? Khamsul lati bilisanikum, khamsu kalimatin panèka lèma' bânnya'-bânnya' kalimat. Dhâddhi bâdâ lèma' kalimat, jhâ' pajhâu, jhâ' palopot, jhâ' tinggal dâri colo' kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa sè lalèma'? Èngghi panèka, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lèma'. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dhâni pasegghut padhâddhi sowara penting, ya. Padhâddhi sowara otama, padhâddhi sowara penting bân sowara otama lèbât lèsan kaulâ bân panjhennengngan. Nah, berarti kaulâ bân panjhennengngan lèbât nèka, lèbât dhâbu nèka, berarti kaulâ bân panjhennengngan nyokorè lèsan, nyamana. Nyokorè lèsan, nyamana. Nyokorè colo' nèka. Dhâddhi, daripada kata-kata sè parlo èotara'aghi dhâri kata-kata baik, panèka kaulâ bân panjhennengngan kodhu napa, neng è spasina pembicaraan-pembicaraan penting, pembicaraan-pembicaraan sè ta' merusak ka aghâma, ghi nèka sellinganna, nè, sellinganna. Nèka sellinganna. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah sèttong, walhamdulillah duwâ', wa la ilaha illallah tello', wallahu akbar empa', wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim lèma'. Bhender, nè? Bhender, kan? Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan torè jhâlâna asokkor dâ' ka Ghustè Allah kalabân ongghu. Nèka lakonè napa sè dhâddhi bur-leburna Allah. Dhâddhi, termasuk nèka jelas ampon dhâbuwânna Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu an, dhâri lèma', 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 tello kalè 15. Panèka pokon tettebbhi. Karena napa? Karena panèka bâgiyân dhâri sè èkaleburi Allah. Bâgiyân dhâri sè èkaleburi Allah. Nah, dhâddhi mon caca-caca kèra ta' ghuna, caca-caca kèra ta' manfaat, terutama kadhi è sa'at mangkèn kè, Ma'. Hadir ka molodhân nèko. Hadir ka molodhân nèko. Tapè acaca sè tadâ' ghunana. Caca sè tadâ' ghunana. Dâremma sè rèng kaulâ bân panjhennengngan amolod nèka ghi, Ma', otabâ konjhângan molod, otabâ bâdâ bhâi. Nèka kaberkadhân sè èsarè, kabarokahan sè èsarè, nè. Kaberkahan sè èsarè tadâ' laèn sajân atambâna abâ' bhâghus, sajân atambâna abâ' mangghi sè bhendher, mangghi sè teppa'. Yahtadi ila shawab, mangghi petunjuk dâ' ka sè bhendher, sabâb lahèrra ngormadhi lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi coma, dâremma carana kaulâ bân panjhennengngan menghormadhi? Kaya napa kaulâ bân panjhennengngan carana menakzimkan, menghormadhi, memuliakan? Carana kaulâ bân panjhennengngan jhughân madâteng rassa senneng neng dâlem atè, ro. Ghi tadâ' laèn ghânèka. Terro nyarè sajân tambâna èpangghina neng è dâlem abâ' nèka pètodhu kabhennaran. Pètodhu bânnè kabhennaran, kabhennaran. Pètodhu kabhennaran. Pètodhu kasaèyan. Pètodhu kasaèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Marè ghi lè, dhâddhi sè bâdâ neng lèsan nèka lèma'. Nah, tèmon nè'mat bânnya' ka kaulâ bân panjhennengngan èparèngè lèsan. Bu, lèsan nèka ghunana masyaallah. Lèsan nèka bi ghunana masyaallah. Dhâddhi torè, lèsan nèka sokkorè. Karna sè aghâbây lèsanna kaulâ bân panjhennengngan kan Allah, Ma'. Sè aghâbây lèsan kan Allah. Dhâddhi kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan berterima kasih dâ' ka ajunan Allah. Èbâca nèka, maos nèka, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nèka sè lèsan. Wa ammal khamsatul lati bi jawarihikum. Anapun lèma' parkara polè sè bâdâ neng è anggota-anggotana bhâdhânna dhibi' bân kabbhi, fahiya khamsu shalawatin, èngghi panèka tadâ' laèn dhinèng iyâ sè khamsal lati jawarihikum, khamsu shalawatin, panèka bâdâ lèma' bânnya'-bânnya' sholaten. Dhi, sè ècolo' lèma', sè ècolo' lèma' bâcaan, sè è bhâdhân lèma' lalakon. Napa lalakon sè lèma' nèka? Èngghi sholat lèma bâkto rowa. Sholat sè lèma bâkto kassa'. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan asholat nèka termasuk bagian daripada sokkor, Ma'. Sokkor napa? Ya, sokkor kasehatan. Sokkor kasehatan. Ya, sokkor macem-macem lah. Dari nikmat-nikmat Allah. Nikmat Allah ta' rang-korang, nikmat Allah ta' nèng bitong, ya. Nikmat Allah sè ta' nèng bitong. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas lèma' polè. Wa ammal khamsatul lati bi qulubikum. Anapun lèma' allati sè bi qulubikum, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna dhibi' bân kabbhi, fahiya hubbu khamsati rijalin. Fahiya maka dhinèng iyâ sè khamsatul lati bi qulubikum hubbu khamsati rijalin, èngghi panèka lebur dâ' ka lèma' orèng-orèng molja. Nah, palebur dâ' ka lèma' orèng-orèng molja. Pasèra? Pertama, tadâ' laèn èngghi panèka an-nabiyyin, an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Otabâ dhâddhi hubbu dhâddhi napa? Dhâddhi khobar ta' napa ghi? Wa huwa, wa hiya, dhinèng iyâ sè lèma', an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, panèka pertama Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', wa Abu Bakrin Siddiq, bân Sayyidina Abu Bakar ibn, Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Pas sè nomer tello', wa Umar ibn al-Khattab bân Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa Umar ibn al-Khattab bân Umar ibn al-Khattab. Pas sè nomer sapa? Nomer empa', wa Utsmanu, wa Utsmanu bân Utsman bân Sayyidina Utsman ibn Affan. Sè nomer lèma', wa Aliyun ridwanullahi alaihim ajma'in. Sè nomer lèma', Sayyidina Ali. Sè nomer lèma', Sayyidina Ali ibni Abi Thalib, ridwanullahi, dhinèng karidhaan-karidhaan Allah, alaihim, panèka moghâ-moghâ attas sadhâjâna. Kanjeng Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Nèka kaangghuy nyokorè atè. Kaangghuy nyokorè atè padâteng rasa lebur tor cintana dhâng kaulâ dâ' ka Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' Sayyidina Abu Bakar, dâ' Sayyidina Umar, dâ' Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Nèka dhâbuna Sayyidina Abbas, Sayyidina Ibnu Abbas. Dhâddhi, atè kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' lako salbut-salbut. Atè kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' lako salbut-salbut. Kaulâ bâdâ acara mangkèn, ya Allah, kaulâ paè polè la. Ghi mèlè kaulâ bân panjhennengngan ta' lako salbut-salbut. Kellar sè lako salbut-salbut. Atèna salbut, duh, katon possa'. Possa' kalabân permasalahan. Possa' kalabân permasalahan. Sabhârâng bâdâ permasalahan. Lebbi-lebbi karosakan sè peddhâng sè èpangghi kalabân atèna, masyaallah, ghi termasuk nèka, pon. Ta' nyokkorè nè'mat Allah nèka kan termasuk rosak atè, Ma'. Orèng ta' nyokkorè nè'mat Allah kan berarti orèng rosak atè nèka. Orèng bilâ ta' nyokkor ka nè'mat Allah, ta' nyokkor dâ' ka nè'mat Allah, berarti kotor atè, berarti rosak atè. Dhâddhi, kodhu èssè'è atèna malè ta' dhâddhi rosak. Èssè'èna napa? Èssè'è lebur dâ' Kanjeng Nabi, èssè'è lebur dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, èssè'è lebur dâ' ka Sayyidina Umar, èssè'è lebur dâ' ka Sayyidina Utsman, èssè'è lebur dâ' ka Sayyidina Ali, ridwanullahu alaihim. Amin, ajma'in. Amin, ya rabbal alamin. Pencinta pendengar, dah, nèka nyamana nyokkorèn ongghu ka nè'mat-nè'mat sè lakar dâteng ongghu dâri Ghustè Allah. Pas ajhâghân sè nomer tello'. Aghun, ayo, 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 jhâ' dhâddhi orèng budhu. Ayo, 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 padhâddhi orèng andi' èlmo aghâma. Ayo, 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 ayo. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' lopot dâri sadhâjâ pola tèngka, lebbi-lebbi ibadah fardhu otabâna sunnah. Kadhi napa alakona sè bhendherra, sè teppa'a. Ponapa polè sè cè' lakar dhâddhi nyata manabi sadhâjâna nyontonè Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar, para pencinta Kuliah 371, sebelum dhân kaulâ ngakhèrraghi, khususnya dâ' ka pencinta pendengar Kuliah 371, kaulâ dhâggi' malem sadhâjâna manabi tadâ' uzur, tadâ' acara penting. Dhâri dhân kaulâ ngabhârraghi ngèrèng manabi along-polonga kompol dhâggi' dâlem rangka acara haul. Haul ya. Dâlem rangka acara harlah kok. Harlah. Dâlem rangka acara harlah Bahadur, Kurma Bahadur. Dâlem rangka harlah Korma Bahadur, Komunitas Remaja Masjid Bahadur yang ke-11. Yang ke-11. Sè ka'dimma harlah ka'ènto èbâdâ'aghi pangajiân akbar. Nah, mangko ca' akbar ghi' polana sè hadirna nèka ribuan, insyaallah. Sè hadirna nèka ribuan. Sesuai undangannya, nèka yang akan hadir ribuan. Dhâddhi, kaulâ selaku di antaranya, nah, orèng-orèng yang è dâlem, maka kaulâ ngajhâk ka sadhâjâ pencinta pendengar Kuliah 371. Kaangghuy merapat nanti malam, merapat, merapat nanti malam è Gheddu Tèmor, è Gheddu Tèmor, Kampong Mangar, Gheddu Tèmor, Kampong Mangar otabâ Panggung. Panggung otabâna Mangar, Kampong Mangar, è Gheddu Tèmor, rutèpon èngghi nèka pon. Bisa dâri lao', bisa dâri Lèkè Dâlem, Katapang. Nah, Lèkè Dâlem, è Lenteng Bârâ' ka dâjâ bisa, bisa lèbât dâri nèka, dâri Ghândhing, bâdâ nyamana Lorong Anyar, ka dâjâ dâri Lorong Anyar, sekitar ta' sampè' sakilo, sekitar 700 meter dâri Lorong Anyar nèka pas bâdâ lorong ka tèmor. Insyaallah ampon la bâdâ tora-torana dhâggi' ombul-ombul la bâdâ. Sampè' dâpa' dâ' ka lokasi. Sè insyaallah dhâggi' malem panèka bhâdhi bâdâ'aghi pangajiân akbar sè bhâdhi bulâng sareng muballigh dâri Tanggul, Jember, èngghi panèka Al Habib Naufil bin Abdullah Al Muhdar. Al Habib Naufil bin Abdullah Al Muhdar. Dhâddhi dâ' ka sadhâjâna pecinta pendengar Kuliah 371 sè ta' ghâdhuwân udzur, nanti malam merapat, nah, untuk ngumpul-ngumpul, mendengarkan dan mengaji, berzikir bersama. Kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, lokasèpon ampon èparèngaghi onèng, è Gheddu Tèmor, Dhisa Gheddu Tèmor, Kampong Mangar, Kecamatan Ghândhing. Terus sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakèrana saka'ènto bisaos, ponapa sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, mandhâr-mandhâr dhâddhi manfaat tor barokah. Insyaallah sambhungnga polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا، قرابة لنا في ديننا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Sè la lopot korang lebbina tangghul nyo'on sapora. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala. Mon sandal laju jhâ' ngibâ, mau lebih beres. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lawan, Mbak, on, lawan, Mbak, on, lawan, Mbak, sandal jejjer, Mbak. Kipas. Fir. Jong melabu. Nèka, Sar, nèka, Sar. Rajâ kipas, oi. Kipas anu, Bang, kipas sè sabâ' mèja. Nèka mon bâdâ, yo. Ah, begitu, korek. Oh, èngghi, ghunten nyaman pas bilâ patè'è. Nyaot. Halo, Pak Jong. Apa, Ma? Nèka ghântè. Maso'. Alhamdulillah. Dilanjut. Bâdâ kan, Bang? Sing kanca nèka kita bongka, bâdâ neng tanèyan ghi' ghântè. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Iyâ, torè. Kan sagaran buta orèng bungkone. Fir. Fir. Firman ghi' mandi ana'. Coba buang, Firman. Pak, kira penting, Pak. Firman mandi pottrana. Apa, Pancong? Napa, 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 napa? Ngoso'an apa? Ben, ngoso'an, ah. È kemma kodhu-kodhu ngoso' babi. Ujung ngoso'an. Oke, oke, bâdâ sè kènè'. Èngghi, Pancong. Adâ' Firman kènè' ka pon. Noles, pon. Noles. Èngghi, Waneng. Begitu korek. Lo penting, Pak Jung. Manabi Manabi napa? Manabi bisa kali ta' penting, kali penting, kènè'. Jârèya penting, korek. Oke. Berarti mon jârèya penting nèka depan Bapak ngaber. Tama. Ya, ampun. Oke, langkong. Ah, aksan bâdâ, kènè'. Kan sagaran. Bung. Motor sakalangkong untuk Pancung, Bung Goneng standby kanti. Oh, èngghi, jhâ' ghulâ mè'. Napa? Ngènjhâm. Jhâ' ghulâ jârèya penting, jârèya penting ya, ampon, amèdhâ èntara ka kompolan nèka, Pak. Ah, ghânèka jârèya penting ya, mana ghânèka. Èngghi, jârèya ka'dinto, Cè'. Butona ka'dinto. Kèng kellesan sobung ka'dinto, motor sakalangkong Bung Goneng standby ka'dinto ghântè. Èngghi, ya, torè Bung Goneng. Korek. Èngghi, Pak Gadang, Pak Gadang monitor, Bang. Èngghi, teppa'. Ai, adâ' kabbhi orèng-orèng, Firman maso' ghâdhâng. Dâmma, è, Fir? Rajâ, katondhu langghi, Pacung. Durek. Katondhu ghâdhi. Nah, teppa'. Begitu, Pak Ucok. Pesawat napa ini, Pak Ucok? Rajâ, anapa, Pacung? Anapa ghâdhi? Bâdâ muk, ya, budina. Ta' onèng, Wa Jung, jhâ' anu nèka. 2.300, Wa Jung, ngartè? Mbak, mon iyâ palengngok, jhâ' napa dina? Anapa, ghi? Kèng èmonètora bi' ghulâ, èmonètora. Ngartè? Cara, anu, cara napa? Cara hadijana, Bang, bârâmma mon wèrè, wèrè, ngana, ngok, ngana, ya, budina, korèng. Oh, jos begitu. Anapa, Wa Jung? Demikian, ta' coba sakalè bi' ghulâ nèka, mon ta' kèngèng ghun neng direct. Jhârâng èpakè Ucok, Bang Jung. Ini, mon iyâ, Con, èngghi Ucok, Mbak Ucok. Mon iyâ, Con. Rojos begitu, èngghi, èngghi, anapa engko', ghi? Sè nèka karin, anu, 2.300, Wa Jung. Demikian. Saka'dinto, Wa Jung, ngartè? Ah, ini ya, mon iyâ, Jung, mungkin. Begitu ta' onèng ghulâ ghânèka. Begitu. Coba, Cok. Anu, cara. Roger, begitu. Ta' onèng nganèka pagghun, Wa Jung. Pagghun nganèka, tè. Ya, dan mon iyâ, Col, terus minta. Korek demikian. Ngawan ghuy. Abi ta' èyangghuy bi' ghulâ. Ngartè? Ta' ngartè, Jung. Ta' ngartè, ta' paham. Lepas transmit terakhir, èdingngaghi, jhâ' transmit terros. Mon transmit terros, Cok. Tor. Pècè' pètètèna bunto'an. So tao, Bang, ghi. Oke, thank you, Wan. Ghi, Wan, dilanjut. Èko tengko ghi, mè' mènta pècèt ngaranè. Lanjut, Lon. Simbai. Dâ' iyâ, Wa, Cok. Bilâ iyâ, Col, Cok. Oh, hitrom, rè. Hitrom, ngartè. Jhâ' ta' pancet, Cok, Cok. Ta' pancet, dhâddhi. Oh, iya, iya, iya. Iya, Bang. Tak periksa dulu, ya. Dilanjut dulu. Ghibâ ka bidan, ka bidan, gending. Kalau mon ngocol transmit, Bang. Oke. Iyâ. Èpècèt ghi, Bajong. Èpècèt, Bajong. Gini ya. Cek dulu, Jong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra nèka, Pak? Samangkèn acara napa samangkèn? Acara napa pagi? Ganti. Hubung acara, Pak, acara ngecopong nèka, Kak, mangkèn. Ngecopong. Acara marèngsa. Bânnè, Mas Vicky, maksudnya bânnè, Pak, mè' acara kopi dangdut, mè' napa, sè. Sobung, Pak, sobung acara kènè' kèpon. Ollè bâdâ sè andi' cèrèt. Cangkang. Nah, pas acara ngecopok, ghi. Aduh, ngapa ya? Mara ngecopok acara cangkang. Oh, jhâ' rèya padâ acaca. Bâdâ pas ngoca'an, bâdâ sè ngoca' kopi dâ. Iyâ, ta'. Ro aghuyâ. Pas ghellâ', ki, ki, ki. Apa? Andrea, sè kemma bulân 2 lèbât bârâ', ki. Sè dâduwâ', maksudnya? Sèttong Vicky, ya, Vicky, sèttong Kiki, sè kemma bâ' Andrea? Sè nomer 2. Pak. Oh, sè arèya Kikina. Enggak, Pak, enjâ' terserah kala sè nomer 2, dâ' kendhân sokan. Iki sè padâ nagola, Madin. Padâ, padâ pagerra ngendi? Iki teppa'. Cok, cok, cok. Deni. Oi. Mas Oncong. Cok, mana bicek? Sudah. Cek ngosokan, Ki, takabbhâr, Ki. Bâ'na ta' korang sholawat, Ki, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa napa dâ', Ki? Jhârèng. Jhârèng engko' bânnè yolok Vicky, bân yolok Kiki. Tarèng bâ katon. Sandal la borok. Bâ'na kalèro ngèdhing sè pangèr-ngèrrè jârèya, ya. Èpaksa, wa, Jung. Bâ' wil, bâ' èpatoronan dâ' engko', Jung. Bânnè atanya, Ka' Jung. Nèka ghulâ akan meluruskan, Ka' Jung. Bâdâ Vicky sèttong, sèttong bâdâ Kiki. Dhâddhi kaulâ atanya, sè anèka pasèra? Mè' pola sè anèka teppa' ka Kikina maksodda kaulâ. Mè' bânnè Vicky, bâ. Èngghi teppa'. Èngghi teppa'. Ngok. Endi, Ucok? Nyadina, Cok, toro, Cok, kebasir sila. Gitu, setrum ya, gua tak kuat, Dik. Lanjut lah. Masa bisa meninggal sanèka, Bocok, mon ta' kuat, Bocok? Èngghi, Yung, toron voltase nèka. Tèngghu liur. Cok, Cok. Enga' orèng anu, Cok, orèng mojok nèng anu, Cok, bân, Cok. Èngghi mojok lambân. Nah, itu. Anu, serodot modelnya. Begitu, anu, ini kan, Bajong, mixer itu kan ini, Bajong. Jadi, voltase toron kayak ini, dilanjut. Oh, iya, iya. Padâ nahan jâna itu. Iya, teppa'. Cocok, ta' kèra ghellem nyaman. Dhâggi' sore la baju. Hai. Lagghu' la pesawat laèn. Ada dua aja teman-teman. Mula konca' Karin. Nah, buka lapak la, Ucok. Cok, buka lapak, Cok. Iya, iya. Dilanjut kah? Ya, Aladin bhâkal ngedong-sotong. Kancung, kancung. Kancung. Ih, ka'dinto. Kancung. Ih. Depan tedung. Ai, Kancung masih ilang. Kancung. Alang. Kancung. Kenapa? Sè ri'-bâri'in, Kancung. Sè ri'-bâri'in sè èpoto ghi'-pangghi dhâggi' malem bisa, Kancung. Sè, oh, èngghi bisa, bisa. Bisa ghântè. Ai, èngghi nèka molaè mangkèn usaha pasabâ' lem sepèda. Mon èsabâ' dhâggi'ân ngoca' kaloppaè. Oke, sepèda serta bumbu, ghi. Begitu enten tas biasana, tas biasana yang kagibâ ghulâ, ta'? Tapè sabâ' iyâ, Kancung. Kan panjhennengngan dhâggi' asongko' potè, berarti. Èngghi songko' potèna tello'an, kan, ya? Karè, anu, Kancung, usahakan panjhennengngan dhâggi' nèka songko' potè, kalambhi potè, sarong potè. Nah, èngghi lo, Pak. Bân biyân, kompolè kamma? Begitu? Napa, Kancung? Biyân malem, dhâggi' malem. Lèbât ka'dimma, korèk? Korèk manabi sabdhina ghâmpang, Kancung. Kan pokok can Mas Aladin ghânèka. Kita cur bisa lèbât udara, gitu. Soro kanca pocong. Maksudnya kalau, dhâggi' mon cè' anom, untuk mereka di ma, bhâreng ka lokasi, korèk. Korèk bisa ana kanto. Ghi-pangghi nèka dhâggi' nèka neng è bârâ'ân Ki Urat ka'issa. Neng è Kamal ka'issa, bâdâ jhâlân dâri lao', è tèmorra madrasah ghâdhi. Ca'èpon ceppetan lèbât lorong anyar, ghi. Korèk èngghi. Dhâggi' ka bârâ' ka lorong anyar, langsung abhidhu ka dâjâ, kan, Di? Iyâ. Korèk èngghi begitu. Cè' kaulâ pernah fotoan nggak sakèng loppaè pernah. Cè' ka'dimma bâdâ. Begitu. Èngghi, pon. Tinggal menunggu dhâggi'. Èngghi. Èngghi. Moga-moga ta' kaloppa'a sè utama, èngghi. Èngghi, saè dhâggi' nèka, ghi-pangghi neng è Jhâlân Kamal, nèka istilahnya ka'dinto. Bânnè Kamal Sorbhâjâ, Kancung. Korèk, korèk. Èngghi, èngghi. Èngghi, korèk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadhi ponapa kabhâr ka'dinto, Kadhi? Kabhâr, bhâghus ka'dinto, Roger. Èngghi. Bâ' lerres ka'dinto ca'èpon ca-kanca. Bâri' ka'dinto. Pangajiân. Mangkèn dhimèn, mangkèn dhimèn. Cè' bâdâ sè ngèjhi, napa nemmo bhâi orèng-orèng la. Ponapa, ponapa? Bâ' lerres ajunan ka'dinto. Sè bâdâ è pangajiân sè jun-ajunan sareng Kè Al-Mukarram, ghântè. Sè kalambhi napa? Èngghi manabi rasokanèpon abdhina anu ka'dinto. Korang parèksa ka'dinto, namong ponapa ka'dissa'? Manabi kocaèpon ka'dinto, ropaèpon potè saka'dinto ghântè. Èngghi, lerres. Poko'na sè palèng rajâ ghâri' ghântè. Oh, èngghi. Caèpon Sumenep, dhâlemmèpon ghântè. Èngghi, èngghi, lerres. È Sumenep. Apa napa èngghi? Èngghi, abdhina ta' pernah ngoladhi ka'dinto. È kasareng Al Mukarram bâri' ka'dinto. Èngghi, lerres. Ka'dinto, ghâri' Sumenep. Poko'na mon bâri' sa' pangajiân sa' orèng sè palèng rajâ ghânèka, pon. Mungkin mon bâri' kalèng rejhekkè cora' tadâ' orèng rajâna polè dhâri ghulâna. Begitu korek. Mator sakalangkong, abdhina ampon ngoladhi. Èngghi. Adhu, alhamdulillah. Wah, èparèng cè' paraddhuna ka'dinto ghântè. Èngghi, sampèyan sabâ' sè kamma'an, Pak? Èngghi, ajunan ka'dinto, wah, kasareng Al Mukarram ka'dinto. Wis para setik. Nah, ka'dinto ghântè. Èngghi, maksudnya sampèyan sè pinggir kamma, Kak? Oh, sè anu, sè nyetir. Èngghi, sè bun tèmor ka'dissa' ghântè. Bun tèmor. Sè bun tèmor, sè è bâbâ èngghi. Tas ka'dissa'. Ta' manabi bâbâ, manabi ajunan ka'dinto ghântè. Kamma'an èngghi? Èngghi, dhâri Al Mukarram la duwâ' ka'dinto ghântè. Oh, anu, bârâmpa? Dhâri Al Mukarram la duwâ'. Korek. Mungkin dhimèn anu nèka napa? Pasèra pon? Habib anu. Bhunten ka'dinto. Sabellunna ka'dinto, sabellunna Habib Usman sareng Habib Omar ka'dinto, abdhina sè ngoladhi dâ' panjhennengngan ka'dinto ghântè. Oh, sè anu, sè maca anu kassa' tahlil. Èngghi, manabi ka'dissa' kan Habib Abbas ka'dissa'. Èngghi, manabi ajunan ka'dinto, masè ropaèpon ka'dinto ghun namong alongghu saka'dinto ghântè. Alongghu è panggung jhughân. Terros ka'dinto ghântè. Sè kamma'an èngghi? Caèpon ajunan sè rajâ. Mèreng. Saka'dinto ghântè. Lho, èngghi, maksodda panjhennengngan nèka sè kamma'an, Kak? Èngghi, namong marèksanè panjhennengngan ka'dinto ghântè. Ayan, Cong. Apa? Namong marèksanè panjhennengngan abdhina ghântè. Èngghi, èngghi. Sampèyan nèka sè kamma'an, sampèyan nèka sè kamma'an, èngghi. Bâ'en, Bapa' jiyâ sè tao ka bâ'en. Bâ'en ta' tao. Arèya anu, apa? Tukar pendapat, mending tukar omongan, tukar pendapat. Sampèyan sè kamma'an, Pak? Alèngghi ka'dimma, pèngghir kamma, kan, to? Bâ ka'dinto, è bâbâ manabi abdhina. Abdhina bâdâ è bâbâ ka'dissa' ghântè. Èngghi, ghânèka kaulâ sè bun tèmor kassa', palèng tèmor, sè palèng rajâ kassa' orèngnga pon ghânèka, èngghi. Tengnga'an abdhina ka'dissa'. Tengnga'an. Pokok ta' bisa, ta' osa penasaran ajunan ka'dinto. Bilâng pon sè sobung ghighina. Obu' potè sadhâjâ, terros ka'dinto Pa' Lahar ghântè. Pa' Lahar, èngghi, èngghi. Kan mangkana manabi kaulâ tanya, salaman mon pon ngotthokna bâk santa', pon kaulâ tanya'aghi. Sampèyan nyama sèra, karna kaulâ mesti nga' nèka. Begitu, masalahna orèng sè ta' ngebrek sareng ngebrek nèka bhidhâ. Pasalamanna kassa' bhidhâ. Mangkana manabi sè ngotthok-ngotthok kassa', kan pon kaulâ semma'è mesti tanya'aghi. Sampèyan mas mana pasèra? Mesti tanya'aghi, èngghi. Èngghi, lerres. Saka'dinto. Dina lakar mèreng kabhâr dâri ca-kanca ka'dinto. Caèpon ajunan ka'dinto. Di Sumenep kaulâ. Begitu Pak Lahar, èngghi, èngghi Pak Lahar. Tèngghâl atemmo polè dhârât èngghi Pak Lahar èngghi. Èngghi, èngghi. Mungkin bisa temmo polè, minta tolong sapa'aghi, ngene kèna. Èngghi, èngghi. Pak Lahar, mon kaulâ Èngghi, èngghi. Ta' mulai bisa jhâ' bâri'. Èngghi. Begitu Pak Lahar, èngghi, lanjut dhimèn. Èngghi, sakalangkong. Kan ghâllu. Begitu, ganti. Neng na' rong satir. Tapangghina. Èngghi, bungkona ka'dinto nyo'on sapora, sè sobung bâtessèpon ka'dinto. Kir. Dâ' ca-kanca. Neng na' rong satir. Betul. Antos lo bareng anu, Jep, ya? Oke, abdhina. Jep, boleh, boleh. Hah? Moga-moga kalabân idin Allah tapangghiyâ dhâggi' malem. Bâdâ neng iyâna ka'dinto kadhi. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Èngghi, Pak Lahar. Mon terro bâreng temmo dhâggi'. Begitu, Pak Lahar, ya, torè. Lanjut ka Jeffrey napa ngalkal bibir ghânèka. Lanjut, standby, ganti. Amin, amin, amin. Oh, Indra noro' ka tengnga. Amin, amin. Wah, bibir Jeffrey kan ngalkal, Mas Oncu. Amin, amin, amin. Amin. Ma', ada komunika. Sènga' pon bâdâna Indra rèya, nagara tana, pèrèng-pèrèng sellek. Jeffrey rè kan ngalkal bibir Saudi gede sare. Bâdâna masalah sebluk korek. Ya, saya. Mbok nek bedus-bedus, ya. Bedus ku bedus. Sakilo ya, ra. Jârèya tambah arè, tambah kilo, Jung. Anu, Jung. Tambah arè, tambah ta' bârâs kana' jârèya. Iyâ, dus, bedus, bedus, bedus. Sapa, saya, Pak? Pak Jung. Adus, bânnè bedus. Allah ya Karim, Allah. Ya Muhammad. Iyâ, bedus, dus, adus, ya, ya, dus. Lo aja adus, ya, pasti melarat, ya. Ya, bâjâna sè ngoca' bedus. Dus, dus, dus. Enggak ngempulan nangis, wak ngibet-ngibet ka tèmor. Masa Indra jârèya polana ta' kèndhâ Indah, wa, Jung. Saijân ghilâ, Jung. Alhamdulillah, engko' ta' kèndhâ Indah. Asokkor. Nah. Nah, caca moso jârèya, nah. Jhughâ anu, jân ghilâ kana' jârèya. Roger, mon korèt laèn, tarètan, bedus, tarètan adus. Itu, hilang satu, tumbuh 1000. Iyâ, ta' wis ngocol ghilâna kèna, Mo'. Iyâ. Dâ' remma cara, tarètan. Mana dâ' remma cara? Mon cèt la ngocol ghilâna. Oh, dhâddhi bârâmma cara sè ghilâ ora? Bârâmma cara sè ollè, wah, arèya polè. Aku bârâmma cara sè ghilâ. Kemma? Kang Indra. Pak, sapa nyamana? Lè, bro, sarowa bân ta' bisa sholawat. Bedus rè apa ta' tao sholawat sakalè? Indra. Siap, siap. Ta' entara ka Petamburan. Marè. Enḍâ' ghâllu. Marè Minggu, marè Minggu. Minggu ghi' bâḍâ rapat, Sumenep. Insyaallah Senin mangkat. Ayo, gratis. Mon sampèyan mangkat, ya, ongkos mobil. Saya ngibâ nyetrè, ulan. Lanjut. Mana ngala anu na TV. Ampun. Mon Pak Akanor, angèrèng gratis. Makan-makan dhibi' tapè. Adâ' voucher. Nah, sè ngajhâk biyasana sè, anu, sè nanggung. Apa sè ngajhâk, Jep? Mon noro'a. Nah, gitu. Gratis. Kèng tadâ' voucher makan, nah. Iyâ. Tarè'aghi la, iyâ. Roger. Iyâ, mon ambu pa' kalè ètol, ca'na mangkat. Iyâ, minimal harus 150, 200 lah. Normal itu, mangkèn saghâmè' èbu. Sapa nyamana, roh? Pak Pelleng, Pak Pelleng, tuh, Pak Pelleng, Bos. Di luar. Di luar. Itu Mas Indra Maradona. Roger. Masalah, oh, mon masa gendar, nah. Urusan banyak. Masa. Itu, masa pao dissa' nih, è budi nih. Bang Indra. Siap. Wela. Sè rè ghânèka. Begitu. Jhâ' masa' padâ. Padâ sè kakan, sampè' kakan kalowang, bi' tang abi. Jep. Jepri. Mas Jepri. Jepri, ya. Adus. Jepri. Baik. Maaf, Dik. Are. Raka. Raka, iyâ, Raka. Ta' nyangka, Bang Indra. Sudah. Tolan ta' nangalèyan ngangghuy sorban bân baju potè. Luar biasa, nèka songko' jelleng. Nyaot, Dus, makè sala, Dus. Lemma Adus. Bang Indra. Bang Indra. Ada, Dra. Bang Indra, è mana ollè audiona Petamburan? Oh, bâdâ bhâi sampèyan ngèrèm. Dah, polana ta' nangalè ngangghuy taè potè. Ma' bisa bânnya' andi' audio Petamburan. Roger. Saya kan anu sekarang. Jadi banyak informasi hal-hal itu. Saya kan ngallè ka PKS, jadi banyak informasi dari beliau. Karè, iyâ, iyâ, ai. Ma' ta' muncul dâri bâri'ân, ma' ghun sè muncul mobilla. Roger. Bâdâ dâlem sudah. Polong anu. Itu dâlem itu DPC, Dewan Pimpinan Daerah Sampang, Mekkasân, Sumenep, apolong dâlem. Korek. Enggak, polana saya ma' ngabâ' can saya mobil sè dâpa' itu. Bo, apa rèng bingkisan? Baik. Lanjut, lanjut. Iyâ la. Jep. Woi. Liburan ta' polong rè, ya mana anu, mon ngebrik, mendhâ' bisa sholawat, ngèjhung, ya, nembhâng bisa kabbhi. Penting seppo la bânnya' pengalaman. Ngèrèng ta' polong. Ah, sholawat, ghâllu. Pertama pembukaan sholawat, ta' polong. Ngobâ sampèyan, ra. Ma' ghun macem-macem èrèken anu, bânnè anyanyi, rowa kè anyanyi Madhurâ. Kassa' bânnè anyanyi. Anyanyi kan bâdâ musik, kassa' nembhâng. Tembhâng Madhurâ, tembhâng Madhurâ. Kan laèn moso tembhâng Arab. Mau dia perlu tak tahu nyanyi. Nyanyi, "Tuduhlah aku." Mon ta' polong laèn. Wuh, sholawat. Madhurâ'ân, bâdâ-bâdâ. Ngèrèng, Pak. Temen Cung lah. Cung, entar kan Cung dulu. Cung. Palèng. Nèka bâdâ Pak Aka, sè neggu' rabesân rombiyân nèka. Oke. Ten maksodan negara Dra. Terro apol-kompola polè. Masih kèr-pèkkèran, teka malem. Mon èkèra èghibâ bân ghâdhâng, akompola polè. Tatemmo mosa sapa bâri'. È bârâ' dâjâna Toto' èwa. Soro akompol polè neng è kompolan. Kan sè ri'-bâri'na sèyang. Terro nora sè malem sakalè mon rèng ghâdhâng ampon nyambiyân kan. Ampon nyambi ghuru bhâghâr noro'a mon ètarèma. Roger saè. Anu, mon anu sampèyan mangkat ghi' sèyang, bu kanto, bhâreng ghulâ dhâggi' ka dâjâna. Kita dhâggi' malem èterraghi ka tèmor. Alif, alif. Kita kèr-pèkkèr apa rèng ngono, Indra? Jhâ' emma ka emma. Masih kabhâr sè dâtengnga nè, èghendhing èko. Èman ghâr pèkkèran. Sè atemmo bân ca-kanca nomer sèttong, moso kèyaè. Sulit mungkin kan pon paddhâng sabbhân bulân. Ro jârèngki. Gitu. Èngghi, sè saè ghi lèbât ka compo' ghulâ. Lèbât ka compo' ghulâ ka dâjâ pas ka bârâ' lèbât ka Bârpènang. Èngghi nyarè jhâuwân. Itu, Piki ta' gabung, nih? Gabung, agabung. Sempet lèbât kanto, kèng jhâlânna saèyan lèbât bârâ', jhâu kèya molan, tembus ka Juwaris. Itu lèbât Lèkè Dâlem ka dâjâ, terros belok kiri, terros ongghâ, terros ka dâjâ, polè ongghâ, terros kèng ta' nyaman jhâlânna. Begitu lèbât kanto, Bârpadâng, mènè Bârpènang, Bârpadâng. Kon Kè Fatahor, semma'. Èngghi lèbât dâjâ. Begitu, Siti, anu, pona kabhâri ghulâ. Jhâ' bârâmma-bârâmma. Napa polè pènggir lorong jhâlân celleng, yâ. Itu, Dra. Pol-kompolla polè pas atemmo moso Bang Amar. Tangghâl bârâmpa, Dra, pagghun? Tangghâl bârâmpa malemma, malem napa kan sanèka maksoddhâ, ghuru? Begitu kan, Ti? Bânnè bilâ dhâggi', nanti malam, malam Jumat. Tanggalnya, tangghâl sanapa? Dhâggi' pokok. Oh, tapèn tangghâl 12 berarti minggu kedua. Begitu. Aduh. Kènè polè, Dra. Kalau rèng towa pas ghuru polè, rèng towa meninggal. Duh, ta' kèra hadir samangkèn, ten. Saporana ghâllu. Dina entara saminggu dâteng. Saminggu kan lagi, Dra. Ghâllu. Lho, makan lanjut ghâllu. Oke. Cung, Mancung, Paman. Man. Ada Cung lah. Mancung. Sampèyan, Man. Loh, dicoba, dicoba. Begitu dicoba, bâ'-cobaan. Iyâ. Hah? Halo. Matè, Pak? Bânnè matè, bâdâ tamoy ghi' lanjut ghâllu.